Anton Ari, Oliver, kemur hún síðan að Damir. Damir aftur á Oliver, skemmtilega gert hér hann á pottónum og það er þetta sem að blika þurfa að gera, komast í gegnum fyrstu pressuna, Jason Daði. Og Jason Daði ætlar að fara sjálfur, hann kominn sjálfur, Jason Daði leggur hann í netin og blika þurfa komin hér í forystu eftir 15 mínútur. Jason Daði Svartdóðsson kemur mér yfir þriðja frábæra færi blika á síðustu rúmum tveimur mínútum og þeir nýttu að þriðja heldur betur. Það gert hjá blikum. Og það ekkert að segja annað að þeir áttu að skili með að þeir sýttu þrjár sóknir sína. Þeir eru 2-1, ég svona Daði, setti ykkur á Höskuld. Höskuldur lyftir hún minna á fjartekina og hann að skora! Höskuldur Gunnlaugsson kemur í blikum í 2-0 á 57. mínútu. Fast leikatrið. Lyftur hún hérna á fjartekina. Í höndina á Oliver Sigurjónssyni en ekki þannig til þess að dæma vítaspyrnu. Þeir eru írarnir að kvarta hérna og vilja að þetta sé skoðað og dæmt vítaspyrna en sjáum við svipmyndir úr varherbygginu. Þar er tölu hollenska. Sjáum hérna að boltinn kemur hárbolti hérna. Oliver er ekki eiginlega með augu á boltanum en setur svona aðeins olnbogann út sem að gæti orðið til þess að Shamrock fá í hér vítaspyrnu. Anton Ari, hann hins vegar að dæma í hér vítaspyrnu. Graham Burke gegn Antoni Ara eina sinni. Þá er þægilega eftir að Anton myndi bara verja þetta. Hann gerir það því miður ekki þetta skiptið. Og Graham Burke er að...